el discurso oficial o el discurso popular, como queráis llamar, según, depende, nos hace confundir frecuentemente diferencia con desigualdad. Frecuentísimamente, mucho más de lo que nos imaginamos. Algunas veces en una propia frase que dice alguien, dice diferente y desigual como sinónimo, alternativamente. Entonces, diferente tiene la característica diferente o diverso, porque ahora somos más proclives a decir diversidad en vez de diferencia. Yo creo que diferencias, plural, y diversidad es exactamente sinónimo, pero, bueno, tiende el lenguaje actual a confundirnos todo el rato, ¿no? O a pillar conceptos que se han aclarado en un ámbito del conocimiento y sacarlos de manera frívola a toda hora por todas partes. De manera que al final hay un poquito de ceremonia de la confusión.